Lamsugo ani YouTube channel tini ang video sombai salam kakai je borok business khaine musungjago ba borok no kebo help khlaya tai borok soi lama maya ba business khaine bagoi je kosto khaina mane o kosto no khaine bagi raji tongo borpake ang o video salam ka tini noro jodi nok mal phaltini ba red rok osubidang kakai norok ano o number call khaide tai norok jodi company mal phalam sungakai no thani license kiri bo norok company mal ripano bebak ବ୍ୟବস্থা ang khlaijak tongo ano bisas khaide tini norok license kiri phano thang lamarok police ba sel tax hoje domjanini obrokta kiridi ang sai tongo ge company phalam bagai je raida niyom bebak anrok prangai renai baro business khaina bagai oni area ni kebono help khaipano nota wana de ang tongo Dini ang te se ko salam sungo norok ke bana hingsa ta khaide bo kari phanang thang bo business rang komai phung khaiteng no bora competition khaike bini business no urinani ta naidi tangi hekai jora salai jago tini nang hekai khana bo ngnai ke tini bage asno hambai